This is the parasha of Va'etchanan, the parasha that follows right after Tisha B'Av. Amen. Va'etchanan el Adonai ba'et ahi lemor Adonai Elohim. Ata chilota leharot et avdecha et godlecha. ואת ידיך חזקה אשר מאל בשמיים ובארץ אשר יעשיכם מעשיך וכי גבורותיך אעברה נא ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן ההר הטוב הזה והלבנון ויתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע אליי ויאמר אדוני אליי רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה עלי ראש הפסגה וסעניך ימה וצפונה ותימנה ומזרחה וראה בעיניך כי לא תעבור את הירדן הזה וצב את יהושע וחזקהו ואמצהו כי הוא יעבור לפני העם הזה והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה ונשב בגיא מול בית פאור ואתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו לשמור את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם עיניכם הרואות את אשר עשה אדוני בבעל פאור כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור השמידו אדוני אלוהיך מקרבך ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום.